Nraug Yim Feej thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag txoj kev hlub. Nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv tus kheej zoo siab thiab nej sawv daws tsaug ntau ntau uas lub sij hawm yav tas dhau los nej nyiam kuv txoj dab neeg Nraug Yim Feej los yog kuv cov sab sij huam dab neeg tu siab. Nej caum thiab pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog lub sij hawm no. Kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau nej nawb mog. Yam kuv muab tau ces tsuas yog ib lo lus qhuab qhuas ua nej sawv daws tsaug ntau ntau xwb. Ib qho txuas ntxiv, ib ntu no los kuv kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab, dab neeg los tsis khoom los muab tham li. Tej zaum nej muaj ib txhia phooj ywg, nej twb tu siab tag thiab twb tsis tos kuv lawm. Tab txawm li ntawd los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es ho pab los txhawb nqa los yog pab nias like, nias tiv tam pub rau kuv thiab mog. Es kom kuv tso zaj txuas ntxiv tom ntej no thiaj li xa ncaj nraim tuaj nkag rau koj lub me xov tooj. Es yog li ntawd thov caw thiab yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog sawv daws, thov lauj zias nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau Nraug Yim Feej thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag txoj kev hlub ntu 20 ntawm no seb kuv ho yuav muab tham thiab muab piav tau tu siab thiab muaj ceem zoo mloog npaum li cas. Es cia kuv muab pib xwm li tom ntej no. Ua li cas Yim Feej thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag nkawd txoj kev hlub nyob rau tiam no yuav mus ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam ua luaj. Lub sij hawm Yim Feej tau nrog Nkauj Ntxuj Ntxiag tus nus hlob lawv sib ntaus, tiam sis nws ib leeg xwb tsis tas li ntawd, nws los yog ib tug tub qhe ntawm Tooj Chais lawv xwb, tsis muaj mov txaus noj, lub dag lub zog los tsis muaj. Nyob li ntawd Nkauj Ntxuj Ntxiag tus nus hlob lawv muaj li plaub tsib leeg, lawv txawm puav thiab muab Yim Feej ntaus. Thaum no Yim Feej raug Nkauj Ntxuj Ntxiag tus nus hlob ncaws tib teg ntawm Yim Feej ntsej muag ua rau nws ces fos ntais, ntuj ces tsaus nti lub sij hawm ntawd lawm xwb. Nkauj Ntxuj Ntxiag tus nus hlob lawv thiaj li txawm muab Nkauj Ntxuj Ntxiag coj thiab cab los rau puag tom zos. Thaum hais tias Nkauj Ntxuj Ntxiag yuav los xwb, nws tau ncav tes thiab hu Yim Feej lub npe tsis tseg hais tias, Yim Feej, Yim Feej, koj puas ua li cas, sawv rov qab los. Tab sis Yim Feej ces qhov ncauj qhov ncig ntshav tsis sua, pw nyob rau hauv av, ib ce ces lo av li lawm xwb. Tooj Nchai thiab nrog rau Nkauj Mim nkawd nyob ib cag ntsia nkawd yeej pom tag txhua tsav txhua yam ntawm lawv ua rau Yim Feej. Thaum no Nkauj Mim thiaj li tau dhia thiab mus txog ntua ntawm Yim Feej, ua li cas ib ce ces lo av li lawm xwb. Nkauj Mim tau diaj thiab hu Yim Feej hais tias, Yim Feej, koj puas ua li cas? Hnov mob Nkauj Mim lub siab tshaj plaws li. Txawm hais tias Nkauj Mim yuav yog tus tom qab los, nws tsis tu siab. Tsuas yog hais tias nws pom tus neeg uas nws hlub muaj lub suab luag, lub ntsej muag luag ntxhi xwb, ces Nkauj Mim yeej zoo siab lawm. Tab sis tam sim no Yim Feej ces yeej qe muag nti thiab pw rau av, tsuas yog tseem hnov lub plawv dhia tsis tau tuag xwb. Thaum no Tooj Nchai thiaj li los txog ntua ntawm Nkauj Mim ua li cas pom nws tus me ntxhais quaj quaj nyob rau ntawm Yim Feej lub cev. Tooj Nchai thiaj li tau yws thiab hais rau Nkauj Mim hais tias, Me ntxhais, yog vim li cas koj ho quaj rau tus tub qhe ntawm no thiab? Koj puas paub hais tias ib tug neeg xyob txiaj tuaj ua luag qhia li no, tab sis tseem mus tsib teeb meem, niam txiv los quav yeeb tsis txawj qhia tej me nyuam, koj tseem quaj rau tus neeg ntawm no dab tsi thiab? Kav tsij sawv los. Thaum no Nkauj Mim txawm tsa kiag hauv saib nws txiv thiab hais rau nws txiv Tooj Nchai hais tias, Txiv, ua li cas koj yuav hais li ko rau Yim Feej? Txawm hais tias nws yuav yog ib tug tub qhe tuaj ua peb qhev, tab sis nws yeej muaj siab muaj ntsws tib yam. Koj hais li ko es txhais tau li cas no? Tooj Nchai txawm npau taws vog thiab nthe nrov nrov rau Nkauj Mim. Ces lub sij hawm no lauj, Tooj Nchai cov tub mab tub qhe, cov tub tes tub taw, lawv txawm tuaj zom zaws thiab txog ntua sab nraum no ua li cas pom Yim Feej pw nyob rau hauv av. Nkauj Mim yeej tseem puag lias Yim Feej lub caj dab. Tooj Nchai thiaj li tau txib thiab hais rau nws cov tub qhe hais tias, Cov yawg hluas, nej kav tsij muab tus tub hluas no nqa thiab coj mus pov rau dej tshoob, vim rau qhov hais tias nws yog ib tug qhev xwb, tau tuaj tsib teeb meem li no. Yog hais tias yuav muab log nyob rau ntawm no, nws yuav tsis zoo rau peb lub vaj loog. Ho yog hais tias yuav muab kwv tav nqav no mus rau puag tom nws niam nws txiv, ntshe neeg zej zos yuav hais peb tsis zoo. Ces kav tsij khaws xyeem lub sij hawm tam sim no, muab nws coj mus pov rau dej tshoob xwb, hauj lwm tiav ntxov ces tag ntxov xwb. Tooj Nchai tseem yws thiab hais li no. Thaum hais tias Nkauj Mim hnov dheev nws txiv hais li ntawd ces Nkauj Mim txawm sawv tsees thiab nthuav daj lag hais rau nws txiv tias, Txiv, yog vim li cas koj hais li ko? Yim Feej twb tsis tau tuag ne. Tsis tau tuag li cas? Koj tsis pom twb qi muag nti, tuag chab ceem ntawm ko lawm los cas? Nkauj Mim yog ib tug poj niam xwb, nws tsis muaj lub vaj huam yuav los nrog nws txiv sib ceg li no. Ces thaum no lawv muaj li ob peb leeg thiaj li txawm los muab Yim Feej lub cev nqa hlo thiab nqa ncaj nraim mus rau puag nram ib tug dej. Thaum Yim Feej raug lawv muab nqa li no, Nkauj Mim nyob cag ntsia, hnov mob nws lub siab ib teg ib teg kub lug. Nkauj Mim ob lub kua muag poob nthav, nws tau quaj thiab qw hu Yim Feej lub npe nrov nrov tas zog. Nws tau dhia mus pab Yim Feej, tiam sis Nkauj Mim raug lawv muab tuav tsis cia mus pab tau Yim Feej li. Lub sij hawm no lawv thiaj li txawm muab Yim Feej coj mus txog puag nram ib tug dej. Tus dej no ntws tau ntshiab thiab dub nciab, pom tej quav zaj mas sib tshooj sib tshooj puag hauv ub lawm xwb, txaus ntshai kawg nkaus li. Lawv xav lawm tias Yim Feej ces tuag lawm xwb, lawv thiaj li txawm muab Yim Feej pov rau tus dej no muab tshoob. Lawv xav lawm tias Yim Feej ces kawg ua zaj zaub zaj quav tag lawm xwb. Ces thaum no lawv thiaj li txawm los rau puag pem Tooj Nchai lawv lub vaj loog. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Ntxuj Ntxiag, thaum hais tias nws raug nws tus nus thiab lawv muab coj los rau puag tom lawv lub zos dej ntshiab no, Nkauj Ntxuj Ntxiag tu siab heev tab sis ua tsis tau txoj twg. Nws niam thiab nws txiv nkawd ces cem Nkauj Ntxuj Ntxiag tas zog, hais rau Nkauj Ntxuj Ntxiag tias, Me ntxhais, ua li cas koj niam thiab wb yug tau koj? Wb twb cia siab ntsoov lawm tias lub neej tom ntej no muaj koj. Koj puas paub hais tias dab laug tus me tub lawv muaj nyiaj thiab nplua nuj npaum li cas? Yog hais tias koj mus tau dab laug tus me tub lawm, lub neej tom ntej no koj yuav pab tau koj niam thiab koj txiv wb. Yav tag dhau los xav tsis txog hais tias Yim Feej ne yuav ua nkauj ua nraug li. Ua li cas tib tug neeg pluag pluag txom txom nyem tsev neeg quav yeeb, ua li cas koj tseem mus nyiam raug niag ntsej muag Yim Feej ntawd thiab? Nkauj Ntxuj Ntxiag quaj quaj thiab tsis pom qab teb li cas rau nws niam thiab nws txiv nkawd. Nkawd rov qab hais txuas ntxiv rau Nkauj Ntxuj Ntxiag hais tias, Tshuav li plaub tsib hnub saum toj no xwb, dab laug tus me tub twb yuav tuaj coj koj thiab nqis tsev hais koj. Koj ua ib siab mus yug dab laug tus me tub lawm na. Yog hais tias koj tseem tsis ua li koj niam thiab koj txiv wb hais thiab, ces hauv lub ntiaj teb no koj xav hais tias txhob muaj wb, koj txhob xav hais tias wb yog koj niam koj txiv. Nkauj Ntxuj Ntxiag quaj quaj ces nws txawm khiav mus rau puag tom txaj. Nws txawm mus quaj quaj thiab xeev txog Yim Feej. Ua li cas tiam no wb txoj kev hlub yuav mus phem ua luaj li os Yim Feej? Ua li cas lub ntuj nim tsis muaj qhov muag los pab wb? Yim Feej, kuv los lawm, koj mus nyob zoo li cas lawm? Koj puas nco kuv Yim Feej? Nkauj Ntxuj Ntxiag os, lub zeem muag pom zem zuag Yim Feej lub ntsej muag thaum hais tias Yim Feej raug nws tus nus hlob lawv muab ncaws pw nyob rau nruab av. Nkauj Ntxuj Ntxiag hnov mob nws lub siab ib teg ib teg ntshawb hawv, kua muag poob dawb vog. Nws xav lawm tias ntshe Yim Feej ces tuag lawm xwb. Nkauj Ntxuj Ntxiag quaj quaj tau li peb plaub hnub, nws niam thiab nws txiv twb tsis pub nws tawm ib pliag mus ib qho rau qhov twg li. Nkauj Ntxuj Ntxiag yoo mov tau li peb hnub, nws ces ntsej muag daj tseem. Ua li cas ib pliag ntshis xwb twb tau li tsib hnub. Hnub no twb yog hnub uas dab laug tus me tub lawv tuaj nqis tsev thiab tuaj coj Nkauj Ntxuj Ntxiag. Lawv nqa nyiaj nqa txiaj ntau kawg nkaus li. Thaum lawv tuaj txog ntua xwb, Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiab txiv dab laug tus me tub kuj yog ib tug loj siab ntshua thiab zoo nraug ntxiag. Tiam sis txawm hais tias hauv ntiaj teb no txiv neej yuav coob npaum li twg zoo nraug npaum li cas los Nkauj Ntxuj Ntxiag lub siab tsuas muab tau ib leej xwb, ntawd ces tsuas yog Yim Feej xwb. Thaum Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiab txiv pom tau lawm hais tias dab laug lawv nqa nyiaj nqa txiaj ntau thiab tuaj coj Nkauj Ntxuj Ntxiag lawm, ua rau nkawd ib niam txiv mas zoo siab heev li. Nkawd thiaj li ua tib zoo ntxias thiab hais rau Nkauj Ntxuj Ntxiag hais tias kom Nkauj Ntxuj Ntxiag coj dab laug tus me tub mus ncig saib lawv lub zos ntawm no ib qho rau ib qho, kom dab laug tus me tub thiaj li tsis laj laj nyob. Nkauj Ntxuj Ntxiag xav lawm hais tias tsis kam los ua li cas zaum no lawv nim tuaj lawm tiag tiag. Yim Feej, koj mus nyob zoo li cas lawm? Nkauj Ntxuj Ntxiag thiaj li lam coj dab laug tus me tub mus ncig ib qho rau ib qho, tab sis Nkauj Ntxuj Ntxiag lub ntsej muag ces dub txig thiab chim chim tas zog, twb tsis muaj lub suab luag nrog dab laug tus me tub li. Dab laug tus me tub muaj lub npe hu no Vaj Xob. Thaum Vaj Xob thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag nkawd mus txog puag saum lub roob, uas lub roob no yog lub roob ib txwm Yim Feej thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag nkawd tau tuaj nyob thiab tuaj ntsia. Ntawm no yog thaj chaw uas zoo nkauj thiab ntsia tau mus deb heev li. Ua li cas hnub no lub ntuj yuav mus zoo nkauj ua luaj li? Hnub no yog ib hnub lub ntuj ntxhoo, tuaj tuaj cua tas zog. Nkauj Ntxuj Ntxiag thiab Vaj Xob nkawd mus txog puag saum lub roob no, Vaj Xob txawm xyuas ib suab thiab tias, Ua, Nkauj Ntxuj Ntxiag, ua li cas thaj chaw ntawm no yuav mus zoo nkauj thiab nuam yaj luaj li? Nkauj Ntxuj Ntxiag tsuas lam teb thiab hais rau Vaj Xob hais tias, Yog kawg mas tij laug Vaj Xob, thaj chaw ntawm no txhua txhua zaus kuv yeej tuaj nyob ntawm no thiab ntsia rau peb lub zos xwb hos. Tiam sis tsis muaj leej twg nkag siab txog Nkauj Ntxuj Ntxiag. Nws lam nrog Vaj Xob tuaj xwb, ho nws lub siab ces quaj dhi nco txog Yim Feej. Lub sij hawm no Nkauj Ntxuj Ntxiag thiab Vaj Xob nkawd twb nyob ntev loo, ces Vaj Xob thiaj li txawm txav los ze ze ntawm Nkauj Ntxuj Ntxiag thiab los nias kiag Nkauj Ntxuj Ntxiag no ntag. Tab sis Nkauj Ntxuj Ntxiag nws yeej pom ua ntej lawm, ces Nkauj Ntxuj Ntxiag txawm feem hlo thiab hais rau Vaj Xob hais tias, Tij laug Vaj Xob, ua li cas koj saib tsis taus kuv li? Vaj Xob txawm teb thiab hais rau Nkauj Ntxuj Ntxiag hais tias, Nkauj Ntxuj Ntxiag, tam sim no koj yeej yog kuv poj niam lawm. Txawm tias tam sim no koj tsis muab kuv los mus txog tom tsev xwb koj yeej yuav muab kuv. Koj yog kuv poj niam lawm, kuv xav ua li cas los tau. Nkauj Ntxuj Ntxiag txawm tib ncuav pias thiab hais rau Vaj Xob hais tias, Tij laug Vaj Xob, ua li cas koj hais li ko rau kuv? Nkauj Ntxuj Ntxiag txawm los kiag peb ruam tom ntej no, Vaj Xob txawm tuav kiag Nkauj Ntxuj Ntxiag sab tes thiab rub rhe Nkauj Ntxuj Ntxiag los puag. Tab sis Nkauj Ntxuj Ntxiag sib sib zog ntiag tas zog, ces thaum no Vaj Xob txawm npau taws thiab xav lawm tias yuav muab Nkauj Ntxuj Ntxiag mos no ntag. Ces thaum no Nkauj Ntxuj Ntxiag thiaj li txawm ntshai thiab nws txawm khiav puag saum lub roob no los rau nram zos. Nkauj Ntxuj Ntxiag twb tsis tos Vaj Xob li, ces thaum tias Vaj Xob caum caum thiab raws raws Nkauj Ntxuj Ntxiag, nws raws tsis tau, ces nws txawm kav liam lawm. Ua li cas ib pliag ntshis ntawd xwb pom Nkauj Ntxuj Ntxiag txawm dhia thiab txog siav qhi los txog ntua ntawm qhov rooj. Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiab txiv nrog rau lawv dab laug ces ntsia zom zaws. Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntxuj Ntxiag tias, Me ntxhais, ua li cas na? Nkauj Ntxuj Ntxiag twb tsis teb li, nws txawm dhia thiab mus pw nyob rau tom txaj lawm. Ib nyuag pliag ntshis ntawd ces mam li pom Vaj Xob taug taug kev los. Lawv xav lawm tias zaum no ces ntshe Vaj Xob thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag nkawd ces twb muaj dab tsi tag. Thaum hais tias lawv twb tham tej kev noj tshoob tiav tag, lawv tsa Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv sawv kev yuav rov qab los rau puag tom zos no. Ces thaum no lauj, Nkauj Ntxuj Ntxiag os, yeej tsis xav hais tias yuav ua neeg nrog Vaj Xob li. Ua li cas tam sim no Nkauj Ntxuj Ntxiag ces tsis quaj los kua muag poob, noj mob lub siab ib teg ib teg, xav txog Yim Feej los ua li cas yuav mus lig ua luaj li. Es Yim Feej, koj mus nyob zoo li cas lawm? Yim Feej, zaum no ces ntshe tas ib sim ntawm koj thiab kuv lawm os. Nkauj Ntxuj Ntxiag seev seev li ntawd. Ua li cas zaum no Nkauj Ntxuj Ntxiag tsis yog hais tias mus ua qhua ib tsam yuav los tsev, nws mus zaum no ces ntshe tag nrho ib sim, nws tsis yog hais tias los tsev ho nws tuaj lawm xwb. Nkauj Ntxuj Ntxiag os, nws txawm tau nrog Vaj Xob thiab nrog rau lawv sawv daws los rau puag tom Vaj Xob lawv lub zos. Nkauj Ntxuj Ntxiag quaj quaj, nws twb tsis kam yuav li tab sis Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiab txiv nkawd hais rau Nkauj Ntxuj Ntxiag hais tias kom mus xwb, yog hais tias tsis mus ib tug ntxhais ua li cas yug tau los xav kom tau lub neej zoo. Yog hais tias Nkauj Ntxuj Ntxiag tsis kam mus, ces xav hais tias Nkauj Ntxuj Ntxiag tsis yog nkawd tus me ntxhais. Ces thaum no Nkauj Ntxuj Ntxiag ua tsis tau li cas, nws thiaj li ua ib siab nrog Vaj Xob lawv los. Nkauj Ntxuj Ntxiag niam thiab txiv nkawd tau ib teg nyiaj uas ntau kawg nkaus li, nkawd ces lub ncauj tsis luag los lub siab ces luag ntxhi. Ua li cas thaum Vaj Xob thiab Nkauj Ntxuj Ntxiag lawv los txog puag tom ib ntu kev, thaum Nkauj Ntxuj Ntxiag los ces nws nyob hauv nyem thiab kua muag ces poob dawb vog. Nyob li ntawd lawv ces lawv tsuas xav hais tias Nkauj Ntxuj Ntxiag nws yuav nco nws niam thiab nws txiv, nws nug lawv nws quaj xwb. Lawv ces tseem zoo siab hlo thiab ntxias Nkauj Ntxuj Ntxiag tas zog. Ua li cas thaum lawv los txog puag tom ib lub hav tsaus vog, lub hav no yog lub hav xyoob, tej nplooj xyoob ces zeeg ntshaw, av ces noo zaws thiab dub nciab. Ua li cas lub sij hawm ntawd txawm hnov huab cua tuaj nrov vig vwg, pom tej xyoob ces nrov qiv qiv rau ub rau no xwb. Ua li cas lub sij hawm ntawd txawm hnov lub suab quaj xi nqiab puag pem roob los, ces xyoo 100 ncig ntawd ces los tag. Thaum no lauj, nyob li ntawd Nkauj Ntxoog Ntxiag thiab Vaj Xob nrog rau lawv cov uas tuaj coj Nkauj Ntxoog Ntxiag no ces ceeb tag. Lawv xav zog lawm tias tus swm zeej dab tsi ua li cas yuav mus heev ua luaj li tiag. Tib lub hav xyoob tsaus vos twb tsis muaj kev khiav li, tos nco xwb ua li cas cov xyoob ces dam nkij nkuaj, tshwm plaws ib tug uas dawb paug. Tus no ces txawm yog ib tug txiv dav ntag. Tus txiv dav ntawm no yog ib tug txiv dav uas muaj cev plaub dawb, yeej tsis muaj ib xim uas yuav dub yuav txhos li cas li. Nws muab nws ob sab tis no nthuav daj lag ntsuab ob peb teg xwb, pom tej xyoob 100 ncig ntawd ces qaij tag. Ua li cas tos nco pom tus dav dawb ntawm no muab nws sab tis coj los qhwv kiag Nkauj Ntxoog Ntxiag tag nrho thiab. Ntxuaj tib tis xwb ces Nkauj Ntxoog Ntxiag thiab tus dav no txawm ya nrov plig plawg thiab rau puag tim qab ntug lawm lauj. Nyob li ntawd Vaj Xob thiab nrog rau nws txiv thiab ob peb tug kev txwj laug neeg ces ceeb tag, lawv ces yoob tag li ntag. Lawv xav lawm tias ua li cas tus dav ntawm no loj ua luaj li. Lawv twb tsis nco qab txog Nkauj Ntxoog Ntxiag, twb tsis nco qab pom hais tias tus dav ntawm no twb muab Nkauj Ntxoog Ntxiag coj thiab nqa mus lawm. Ces thaum hais tias 100 ncig ntawd twb tus thiab zoo li qub, ces thaum no lawv mam li los xam no ua li cas tsis pom Nkauj Ntxoog Ntxiag. Lawv mam li los tig nrhiav ib qho rau ib qho, los ua li cas hav xyoob ces nrov qev, no tej nthwv cua tuaj nrov voog nrov voog. Lawv xav lawm tias ntshe Nkauj Ntxoog Ntxiag raug tus dav ntawd muab tom thiab nqa mus lawm. Ces thaum no lauj, lawv txawm nrhiav thiab coj tsis tau Nkauj Ntxoog Ntxiag mus. Yog li no lawv thiaj li txawm ua ib siab thiab los rau puag tom zos no lawm xwb. Twb tau li peb tag kis, ces Vaj Xob thiab nrog rau nws txiv thiab ob peb tug kev txwj laug neeg, lawv mam li muab xov thiab tuaj rau tom Nkauj Ntxoog Ntxiag niam thiab txiv lawv. Lawv mam li piav puas tsav yam hais tias qhov tseeb tiag. Lawv los txog puag tom lub dawm xyoob, ua li cas txawm muaj tus dav uas loj tas zog los ua huab cua thiab los thaiv lawv. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ces twb tsis pom Nkauj Ntxoog Ntxiag li lawm, tsis paub tias xyov Nkauj Ntxoog Ntxiag nws dua nws rooj teb twg. Ces thaum no Nkauj Ntxoog Ntxiag niam thiab txiv nkawd mam li paub mob siab, nkawd mam li nco txog. Nkauj Ntxoog Ntxiag niam thiab txiv nkawd mam li sib tw quaj, mam li sib tw nrhiav los ua li cas tam sim no tsis pom Nkauj Ntxoog Ntxiag li lawm. Ces thaum no lawv mam li muab cov nyiaj tshoob, cov nyiaj nqis tsev uas cov nyiaj tuaj nqis tsev hais Nkauj Ntxoog Ntxiag no coj los faib sib npaug zog. Vim rau qhov hais tias Nkauj Ntxoog Ntxiag niam thiab txiv nkawd los poob Nkauj Ntxoog Ntxiag rau lawv. Tsis tas li ntawd Vaj Xob lawv los kuj tsis tos Nkauj Ntxoog Ntxiag lawm thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li txawm muab cov nyiaj coj los faib sib npaug zog. Lub sij hawm thaum Vaj Xob lawv coj tsis tau Nkauj Ntxoog Ntxiag lawm, ces lawv mam li ua ib siab thiab los rau puag tom zos lawm xwb. Nkauj Ntxoog Ntxiag niam thiab txiv nkawd los tsis pom qab ua li cas. Tam sim no tsis paub hais tias Nkauj Ntxoog Ntxiag nws dua twg lawm, txawm yuav mus nrhiav los tej zaum yuav nrhiav tsis tau. Ces nkawd kuj txawm ua ib siab thiab tsis nrhiav Nkauj Ntxoog Ntxiag, xav hais tias ntshe Nkauj Ntxoog Ntxiag tuag lawm xwb. Yuav rov qab tig thiab tham los txog ntawm Yim Feej. Lub sij hawm caij nyoog thaum Tooj Nchai thiab lawv muab Yim Feej pov rau tus dej no muab tshoob, lawv muab tshaj tawm thiab hais rau Yim Feej niam thiab txiv nkawd lawm hais tias nyob li ntawm Yim Feej ces raug neeg phem muab ntaus tuag lawm. Yim Feej lub cev ces twb raug lawv muab pov rau dej tshoob lawm. Lub sij hawm no Yim Feej niam thiab txiv nkawd hnov dheev hais tias Yim Feej tuag lawm xwb. Yim Feej niam mob siab thiab quaj heev li, nkawd xav muab kom tau pov thawj, tiam sis nkawd los txom txom nyem thiab tsis muaj nyiaj, tam sim no laus lawm. Yog hais tias tseem cav nrog lawv ntaus thiab ib pliag ntawd ces yuav raug lawv muab rau txim. Yim Feej niam thiab txiv nkawd yeej tsis ntseeg tias Yim Feej tuag li. Lub sij hawm thaum Yim Feej raug dej muab tshoob li ntawd, ces nws txawm mus khuab ntawm ib tug ceg ntoo. Nyob ntawm tus dej no ces txawm muaj ib tug dav dawb uas loj tas zog tuaj nrhiav noj nrhiav haus tau tus dej no xwb. Hnub ntawd yog hnub nws tuaj ya thiab nrhiav noj txog ntawm tus dej no, ua li cas pom ib thooj dub lus zoo li ib tug neeg. Ces tus dav dawb thiaj li txawm ya yuj lias puag saud, muab nws ob sab ko taw ntse ntse no coj los tsuab kiag Yim Feej lub nqaws tsho thiab nqa rau puag tim lub zes dav nyob rau puag tim taw tsua ntag. Tiam sis lub taw tsua no yog lub taw tsua dub lug ib lub qhov tsua loj tas zog. Thaum hais tias Yim Feej tsim los ua li cas, hnov thov thov ntawm Yim Feej ob sab tes ob sab taw. Yim Feej mam li tib zoo ntsia no ua li cas pom ob tug me nyuam dav, cov plaub ces txhawv zom zaws. Ib tug me nyuam dav no twb yog los luaj Yim Feej, tiam sis thaum hais tias tus poj dav Nws los muab tau Yim Feej, nws xav lawm tias ntshe Yim Feej tuag lawm. Ces nws muab Yim Feej pov rau ntawd ob tug me nyuam dav kawg no nqaij lawm xwb. Thaum no lauj, Yim Feej hnov li ntawd, ces nws txawm nti thiab sawv tsees lub sij hawm ntawd, ces ob tug me nyuam dav txawm ceeb thiab ntshai, nkawd txawm quaj ntsov txij txej txij txej. Ces thaum no Yim Feej thiaj li txawm dhia thiab mus nyob rau puag tom ib lub taw tsuas uas muaj ib phab pob tsuas ntsaim lawm. Ces thaum hais tias lub ntuj twb tsaus zuag ua li cas hav zoov ces nrov qiv cug tuaj nrov vig vwg xwb. Lub qab tsuas ntawm no siab heev li, Yim Feej tsis paub hais tias xyov Yim Feej nyob rau qhov twg li lawm. Ua li cas tos nco lub sij hawm ntawd nrov vig voog vig voog los txawb tsaws puag tim ib tug ntoo faj khaum, ua li cas pom ib tug dav dawb mas loj tas zog. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb nrov plig plawg plig plawg los tsaws ntua ntawm lub qab tsuas no, ua li cas pom ib nkawm niam txiv dav mas loj tas zog. Nkawd los txog ntua xwb, nkawd txawm xam rau ub rau no ua li cas tsis pom Yim Feej lawm. Nkawd xav lawm tias tej zaum nkawd ob tug me nyuam twb muab Yim Feej noj tag. Ua li cas thaum lub ntuj tsaus zuag zeem neeg tsis tshua tseeb lawm, ua li cas Yim Feej txawm pom pab tais ncho ncho puag tom lub qhov tsua tod tuaj, thiab txawm hnov tham lus lub loo hais tias, Koj niam, tsis paub lawm hais tias kaj ntug tag kis yawg Mas Sej lawv yuav tuaj coob npaum li cas, tshuav ib hnub rau peb lawm xwb. Yog hais tias koj thiab kuv wb siv tag nrho wb ob lub zog, cov txuj uas wb muaj los tawm tsam nrog lawv, yog hais tias wb muab tsis mus lawv, ces kawg peb plaub niam tub ua lawv qhev thiab. Lub teb chaws peb ib txwm nyob ntshe yawg Mas Sej lawv yuav tau tuaj kav, xyov wb ob tug me nyuam yuav zoo li cas li lauj. Ua li cas Yim Feej txawm hnov ib lub suab poj niam thiab hais tias, Ab, koj txiv, puas yuav muaj ib tug zoo heev neeg twg los pab wb ne yom? Yim Feej txawm mloog mloog tag li ntawd, ua li cas txawm hnov ob lub suab me nyuam mos ab quaj quaj. Yim Feej nyob rau puag tom ib kis zeb, nws mam li tib zoo ntsia no ua li cas pom ib nkawm niam txiv hnav ib leeg ib ce khaub ncaws dawb paug, pom ob tug me nyuam, ib tug tub ho ib tug ntxhais, ntxim nyiaj qhuav muaj li rau xya lub hlis ntawd xwb, txawm quaj thiab nyob rau ntawm tus leej niam xub ntiag. Yim Feej ntsia ces nkawm niam txiv no nyuaj siab ntsuav, ntxim tus leej txiv mas muaj hnub nyoog zog lawm tab sis ua li cas tus leej niam yuav mus hluas luaj li. Yim Feej xav lawm tias, ua li cas puas tab ntawd yog ib nkawm niam txiv dav xwb, es tam sim no ho yog tib neeg, es qhov tseeb tiag yog neeg los yog dab ne? Ces thaum no lauj, Yim Feej ua twj ywm thiab tsis nti li. Ntawm lub qab tsuas no muaj cov ntoo uas loj tas zog, cov nplai zeb ces ntse li ntse xwb. Yim Feej txawm qi muag thiab pw nyob rau ntawm kis zeb no. Ua li cas tag kis kaj ntug xwb pom lub hnub tawm liab pliv tim npoo roob, pom cov duab tshav ntuj ces twb ci ci. Yim Feej mam li mus mos qhov muag thiab sawv los ntsia ib puas ncig ntawd, ua li cas hav zoov ces ntsuab xiab. Yim Feej twb tsis nco qab ntsia hais tias xyov Yim Feej nyob rau qhov twg. Thaum Yim Feej sawv tsees nws saib kiag nyob rau hauv Yim Feej ko taw no ntu, tib lub qab tsuas mas siab tas zog. Nws mam li ua tib zoo ntsia no ua li cas nyob rau puag tom lub qhov tsuas tsis pom nkawd niam txiv tod lawm, tab sis tseem pom ob tug me nyuam dav ces tseem pw nyob rau tim ib kis zeb tsaug tsaug zog tas zog. Yim Feej maj mam ua nchias taw thiab mus rau puag tom lub qhov tsuas uas nag hmo Yim Feej pom lawv nyob tod ntag. Yim Feej mam li mus ntsia ib puag ncig ntawd lub qhov tsuas ntawd mas dub lug. Yim Feej xav zog lawm hais tias nws yuav ua li cas kom tawm tau ntawm lub qhov tsuas no mus. Yog hais tias Yim Feej tsis pab lawv, ces ntshe Yim Feej yeej tsis dim tib yam thiab ntag. Lub sij hawm no Yim Feej thiaj li txawm muab cov pob zeb ntse ntse mus txo thiab mus txiav cov ceg ntoo uas ruaj tshaj plaws coj los ua kom tau rab neev no ntag. Ces lub sij hawm thaum Yim Feej twb mus txiav tau cov ntoo thiab cov ceg coj los ua xub, coj los ua tau ib rab neev tiav tag, lub sij hawm no tab tom kwv yees li npaim 12 moos, lub hnub ntseg nroos kub kub tas zog. Ua li cas yeej tsis pom tus niam txiv dav ntawd los li, ob tug me nyuam ces tshaib tshaib plab, xam nuj nuav rau tom Yim Feej xwb, tab sis zoo li tias ob tug me nyuam dav yeej tseem tsis tau paub qab hau dab tsi hlo li. Thaum Yim Feej nws twb txua tau nws rab neev tiav tag, ces nws txawm mus daum thiab nyob rau puag saum lub taw tsua uas siab tshaj plaws, thiab mus ntsaim nyob rau ntawm ib kis tsua. Lub sij hawm ntawd lub hnub ntseg nroos kub kub tas zog, tos nco xwb hnov nrov voog puag tim qab ntug. Ua li cas pom ib nkawm niam txiv dav mas ya yuj lias thiab ya sib raws tid los. Thaum hais tias nkawd yuav los txog ntawm lub qhov tsua, Ces nkawd ib tug yuav tsum los tseem nyob rau puag tim tsob ntoo faj khaum, xaiv puas ncig seb puas txawv txav li cas, ho tus niam ces txawm ya los ua ntej. Thaum hais tias tus txiv xam xam tag thiab zoo li tias tsis muaj dab tsi, ces tus leej txiv mam li ya los. Thooj txhij lub sij hawm thaum hais tias ob niam txiv da dawb no los nkag plaws lub qhov tsua xwb, ua li cas ntawm lub hnub ces txawm muaj kiag ib tauv huab dub nciab los roos tag nrho. Lub ntuj ces dub nciab, cua ces nrov vig vwg xwb ntag. Ua li cas ib nyuag pliag ntawd kwv yees li 15 nas this xwb, txawm hnov huab cua tuaj nrov vig vwg ib tog tuaj. Xyoob ntoo tej ces nrov qiv qev xwb, pom cov ntoo loj ntoo siab ces dam nrov nkij nkuaj. Thooj txhij lub sij hawm ntawd Yim Feej mam li twb zoo ntsia no ua li cas tib pab dav dub uas loj tas zog, muaj li 100 tawm tus ntawd ntag ya tib pab puag tim qab ntug tuaj. Muaj ib tug mas loj tshaj plaws, tus ntawd yog tus ua ntej. Lub taub hau ces dub nciab kaus ncauj liab ploog xwb ntag. Ntsia mus lawm cov dav dub no tseem loj tshaj li ob tug dav dawb uas Yim Feej pom tas los lawm thiab. Yim Feej xav lawm tias zaum no ces tuag lauj, ua li cas pab dav no los qhov twg los ces yuav mus coob tag npaum li ntawd li. Yim Feej txawm muab nws rab hneev npaj khov khov thiab npaj xub tos tua lawm xwb ntag. Lub sij hawm thaum cov dav dub tuaj yuav txog ntawm lub qhov tsua uas muaj nkawd niam txiv dav dawb no nyob, ua li cas tos nco xwb txawm pom kiag tus dav dawb loj tas zog thiab ntag ya loo ntawm lub qhov tsua no thiab nrov voog rau puag tim cov dav dub. Ua li cas pom cov dav dub thiab tus dav dawb sib ntaus sib tua yam muaj ceem tshaj plaws. Tus dav dub mas loj tshaj tus dav dawb lawm ntau npaug. Nws muab nws ob sab tis coj los npuaj thiab nplawm tus dav dawb mas yawm rau ub rau no. Nyob li ntawm tus dav dawb los kuj heev kawg nkaus li. Lawv txawm sib ntaus sib tua nyob rau puag saum ntsuab ntug, tab sis tus dav dawb yeej muab tsis mus cov dav dub li. Thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm pom kiag tus dav dawb ya yuj lias ntawm lub qhov tsua no thiab nrov voog rau puag tim cov dav dub lawm thiab ntag. Pom nkawd ob niam txiv dav dawb ces nrog cov dav dub sib ntaus sib tua, Xob ces nthe nrov nrig ntwg. Pom Xob tua tib teg ntawm tsob ntoo faj khaum uas zaum tag los, tus txiv dav dawb los tsaws ntawd. Pom ib ce ntoo faj khaum ces ntshua rhe. Ua li cas lub sij hawm ntawd xwb, ntuj ces tsaus zuag hos cov dav dub ces npuag nkaus ob niam txiv dav dawb. Ua li cas pom los ze zuj zus ze zuj zus ntawm lub taw tsua Yim Feej nyob no lawm ntag. Pom ob nkawd niam txiv dav dawb ces thaiv tas zog thiab tsis pub kom lawv nkag los tau ntawm lub qhov tsua no xwb. Ua li cas pom ib tug dav dawb uas me zog nrog ib tug dav dub uas loj tas zog sib ntaus sib tua thiab pom nkawd muab nkawd cov rau coj los tsuab. Nkawd muab nkawd ob sab tis coj los nplawm mas muaj ceem tshaj plaws li ua rau cov ntoo thiab cov pob zeb nyob ib cheeb tsam no ces ua zog qes txoog tshuav vau lawm xwb. Thaum no Yim Feej saib zog tsis tau lawm lauj, yog hais tias tsis pab tiag ib pliag cov dav dub los tsaws thiab los pom Yim Feej, ces thaum no Yim Feej los kuj tuag tib yam thiab ntag. Yim Feej thiaj li txawm muab kiag nws rab hneev thiab cov xub coj los nruab tag nrho peb tug ntag. Yim Feej tua tib teg tom no mus xwb, pom peb tug xub ces ya nrov fwj dub lug. Thaum hais tias tus dav dawb tuaj kiag rau hauv qab xwb, tos nco nrov phooj tus dav dub ces plaub ya txij nqug. Pom ob tug xub ya mus ntsia ntsees ob tug dav uas me zog poob nrov pig poog. Thaum hais tias Yim Feej tuaj li ntawd ces rau tus dav dub raug sab thiab nws zog ntaug zoo li tias nws muab tsis mus rau tus dav dawb lawm. Mam li pom tus txiv dav dawb ya tuaj sab saud thiab muab nws ob sab ko taw npuaj thiab tsuab tus dav dub mas xa ua nws plaub ces ya txij nqug xwb. Yim Feej muab nws cov xub tua ob peb teg li ntawd, ces thaum hais tias tshuav kiag tus xub lawm xwb, Yim Feej mam li ua tib zoo tsom thiab. Yim Feej tua tib teg tim no tuaj, pom tus xub ces ya nrov fwj thiab ntsia ntsees tus dav dub lub caj dab tshab plaws. Pom tus dav dub tso cev poob puag saum no rau hauv mas xa ua nws ntoo thiab xyoob ces nrov nroo nrooj xwb. Lub sij hawm no lauj, cov dav saib zog ua li cas lawv tus thawj coj tuag lawm, lawv thiaj li txawm thim kiag thiab ya nrov vig vwg rau puag tim ntsuab ntug lawm xwb. Ces thaum no mam li pom tus niam dav dawb thiab tus txiv dav ya ob tug dawb lias thiab ntshav ces tsis sua puag tim los txog ntua. Tus txiv dav ces sab li sab zoo li tias twb yuav tuag, ib ce tej ces ntshav liab vog. Tus niam los ib ce los kuj ntshav liab vog ces plaub ntawd ces ntshav tsis sua xwb. Thaum hais tias nkawd los txog ntawm lub qhov tsua, nkawd mam li rov qab yeem los ua tib neeg. Nkawd txawm nyob nyob ib nyuag pliag ntawd, txawm hnov leej twg ruj cov pob zeb nrov nkij nkuaj puag tod los. Thaum no ces tus leej txiv sab ntsuav lawm xwb, tshwm plaws ntawd ua li cas yog tus tib neeg uas loj siab ntshua thiab es tsawv ib tsab neev zoo nraug ntxiag thiab ntag. Ua rau tus leej txiv ceeb ib plhaws, nws txawm tau hais rau Yim Feej hais tias, Tus me kwv, koj. Yim Feej txawm teb ntua thiab hais tias, Yog kuv xwb os tus tij laug. Txhob ceeb txhob ntshai, kuv yog tib neeg yam neb thiab xwb. Tus me kwv, tsis yog hais tias koj. Nkawd tsis paub, nkawd xav lawm tias Yim Feej tuag lawm. Yim Feej tau hais rau nkawd hais tias Yim Feej tsis tau tuag, Yim Feej yog tus uas tua tus dav dub ntawd ntag. Ces thaum no lauj, nkawd niam txiv dav dawb mam li paub hais tias tus uas pab nkawd ces nws txawm yog Yim Feej xwb. Pom tus leej txiv ib ce ces ntshav liab vog, nws txawm los hais thiab ua tsaug rau Yim Feej hais tias, Me kwv, wb ua koj tsaug ntau nawb. Yog hais tias zaum no tsis muaj koj, xyov tsis paub hais tias peb yuav zoo li cas. Es thov zam txim ntau rau koj niam tij wb nawb, wb tsis paub hais tias koj yog neeg zoo. Hnub ntawd kuv tuaj yos txog puag tim tus dej uas puag tim Hmoob lub zos ua li cas kuv pom koj los khuab nyob rau ntawm ib tug ceg ntoo. Kuv tsis paub, kuv xav lawm tias ntshe koj tuag lawm, kuv thiaj li tau coj koj los lawm. Zoo siab thiab ua koj tsaug uas koj tseem pab tau wb thiab. Yog hais tias tsis muaj koj, tsis paub hais tias ntshe peb plaub niam tub xyov puas yuav kov yeej yawg Mas Sej lawv cov neeg li. Vim rau qhov hais tias yawg Mas Sej lawv cov neeg ntawm no yog cov neeg huab noj huab haus thiab siab phem heev li. Yog tias zaum no kuv tseem swb rau yawg Mas Sej thiab, tsis dhau 15 hnub saum toj no xwb, lawv lub zos nyob rau puag tim tus dej tid yuav raug yawg Mas Sej lawv cov neeg los muab sau se tib yam nkaus thiab ntag. Es tus me kwv, es ua li ntawd koj lub npe hu li cas thiab yog vim li cas koj ho raug poob dej li ntawd? Thaum tus txiv dav dawb uas yog tus txiv neej ncaws nas ces khaub ncaws dawb paug no nws nug li ntawd, Yim Feej twb tsis nkag siab tias poob dej yog dab tsi, vim rau qhov hais tias Yim Feej tsis nco qab lawm. Ces nws txawm teb thiab hais rau tus txiv dav dawb ntawm no hais tias, Tij laug, kuv lub npe hu no Yim Feej no. Kuv tsis paub hais tias koj hais dab tsi, tab sis qhov uas kuv nco tau ces kuv tuaj ua zog rau Tooj Nchai, tuaj ua lawv qhev xwb. Hnub ntawd kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb tau tuaj sawv nyob rau sab nraum no, ces nws tus nus txawm coj lawv tuaj muab kuv ntaus thiab muab kuv puav, ces kuv txawm tsis nco qab lub sij hawm ntawd lawm xwb. Es tij laug, koj hais li ko txhais tau hais tias koj pom kuv ces twb poob dej lawm no los? Yog kawg os me kwv, kuv pom koj ces twb poob dej thiab ib ce twb ntub tag. Kuv xav lawm tias ntshe koj tuag lawm, kuv thiaj li coj koj los li no lawm xwb. Tab sis koj ua kwv, ho zam lub txim ntau rau kuv thiab nawb. Zaum no koj pab tau kuv lawm, koj xav tau dab tsi kuv yuav muab kom tau rau koj xwb, tsuas yog tias koj hais los xwb. Yim Feej os, nws txawm hais rau tus txiv dav dawb ntawm no hais tias, Tij laug, kuv pab neb no kuv tsis yuav dab tsi os. Kuv pab neb ces zoo tam ntu li kuv pab kuv thiab. Kuv tsuas xav kom kuv rov qab mus nyob tau kuv lub neej, kuv mus npom kuv niam kuv txiv. Kuv xav rov qab mus nyob kuv lub zos xwb. Tsis tas li ntawd, tsam no tsis paub hais tias xyov Nkauj Ntxuj Ntxwg nws mus nyob zoo li cas lawm. Yim Feej txawm hais li no. Ces thaum no tus txiv dav dawb txawm hais rau Yim Feej hais tias, Me kwv, koj tseem hais txog leej twg? Yim Feej teb thiab hais tias, Kuv tseem hais txog kuv tus hluas nkauj, tus neeg kuv hlub xwb. Tus txiv dav dawb rov qab teb txuas ntxiv thiab hais rau Yim Feej hais tias, Me tub, tsis hais peb los hais nej, nej neeg yaj ceeb los peb paub, tiam sis nej tsis paub peb xwb. Kuv hnov thiab paub lawm hais tias tshuav li peb hnub saum toj no xwb, koj tus hluas nkauj tus neeg koj hais ko, nws niam thiab nws txiv twb muab nws qhaib rau lawv ib tug dab laug lawm. Tsis paub hais tias xyov nws puas tau hais rau koj, tiam sis tshuav li peb hnub saum toj no xwb, ces lawv yuav tuaj nqis tsev thiab tuaj coj tus neeg koj hais ko mus lawm. Thaum Yim Feej hnov dheev li ntawd, Yim Feej txawm nug thiab hais rau tus txiv dav dawb no hais tias, Tij laug, yog vim li cas koj ho paub? Es ua li ntawd koj lub npe hu li cas? Kuv xav paub koj. Tus txiv dav dawb ntawm no txawm teb thiab hais rau Yim Feej hais tias, Me kwv, kuv lub npe hu no Dav Dawb no. Qhov uas kuv paub no, ua li cas kuv ho tsis paub? Kuv yeej ya mus nrhiav noj ib qho rau ib qho. Nej neeg yaj ceeb kuv yeej pom thiab kuv yeej paub. Tiam sis peb nyias muaj nyias kev mus, peb paub nej lus tab sis nej tsis paub peb lus. Es kuv xav qhia rau koj hais tias, tus neeg uas koj hais ko, tsis ntev saum toj no xwb nws twb yuav mus yuav txiv lawm. No Yim Feej lub siab mob tsheej teg kub lug. Yim Feej txawm teb ntua thiab hais rau tus dav dawb no hais tias, Tij laug Dav Dawb, ua li ntawd koj puas yuav muaj ib txoj hauv kev twg pab tau kuv. Yog hais tias kuv tsis tau tus neeg uas kuv hlub, tus neeg uas kuv nyiam, txawm hais tias los ua neej nyob rau ntiaj teb no los ntshe yuav tsis muaj nuj nqis thiab tsis zoo dab tsi lawm. Thaum no tus dav dawb txawm teb thiab hais rau Yim Feej hais tias, Me kwv, txoj hau kev mas yeej muaj thiab pab tau koj kawg. Yim Feej txawm thov thiab hais rau tus txiv dav dawb no hais tias kom nws pab Yim Feej thiab. Sim neej no tus neeg uas yus hlub yus nyiam, yog hais tias yus plam nws mus lawm, ces ntshe yuav mob siab mus tag ib tiam nco nws lub npe tsis ploj. Thaum no lauj, tus txiv dav dawb txawm hais rau Yim Feej hais tias, Me kwv, koj twb pab tau kuv ib zaug lawm, kuv yuav tsum pab koj, tsuas yog koj hais los xwb. Yog li ntawd lawv txawm tos tos lub sij hawm txwm li peb hnub, thaum hais tias tus txiv dav tej mob twb zoo thiab tu qab tag, nkawd ib niam txiv los kuj zoo siab thiab ua tsaug rau Yim Feej kawg nkaus li. Ces hnub ntawd yog hnub uas lawv tuaj coj thiab tuaj nqis tsev hais nkauj ntxub ntxiag. Yog li ntawd lawv txawm los txog puag tom ntug kev, tus txiv dav dawb thiaj li txawm ya thiab ua huab ua cua thaiv kom lawv coj txhob tau nkauj ntxub ntxiag. Ces thaum no tus txiv dav dawb thiaj li txawm qawm thiab muab nkauj ntxub ntxiag pus ya rau puag tim ntsuab ntug, coj nkawd rov qab los sib ntsib dua ib zaug ntxiv. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es zoo siab uas lub sij hawm kawg nkaus no nej kuj tseem qee zias ib lub sij hawm muaj nuj nqis los koom thiab mloog kuv txoj dab neeg nraug Yim Feej thiab nkauj ntxub ntxiag txoj kev hlub. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los thov caw nej txhua leej txhua tus ho mloog los txog lub sij hawm no ces ho zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Es vam thiab cia siab tias peb yuav ua phooj ua ywg nyob rau saum tshooj huab cua no mus kom ntev ntev xwb mog ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es yog tias koj tus phooj ywg koj mloog txog lub sij hawm no koj nyiam raug koj siab thiab, thov koj txhob xav li cas thiab es ho pab nias like, nias tiv tam pub rau kuv txhawm ua dej siab dej ntsws rau kuv ua tus tham thiab. Es zaj txuas ntxiv tom ntej no yog kuv tso tuaj thiaj li xa ncaj nraim tuaj nkag rau koj lub me xov tooj. Es yog li ntawd peb mam li sib npaj siab tos mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham thiab muab piav tau tu siab thiab muaj ceem zoo mloog npaum li cas tiag. Es peb mam li sib ntsib dua cov me zoo phooj ywg, es ua tsaug ntau.